kä Canada cäŋ däär, wëë thiaŋ kä nɛ wa thiaŋ. Kä America wä nɛ thiaŋ. Kä Libya cɛ ner cɛ ni ŋuɛn diaal mɔ ni South Sudan. Thaban cia i̱ ben i̱ ci tuɔɔk thiaŋ cia i̱ guic ca bi ruac thi̱n walɛ mɛ. I̱ ben bi ruac thi̱n run kɛ Monday. Bä kul te gua̱a̱ mi gɔaa run kɛ Monday. Mɛ ba Babylon News share jɛ mɛ ba kɛ mɛ. Babylon News share jɛ. Ŋän Babylon News dhɔran piny thɔŋ mi ɛŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ. Run bä kulɛ ruac kɛ kui̱ event bä yɛ lar mi nan ci rɔ lat. Kä bä yɛ lar mi cɛ nɛn kä bä yɛ lar observation dä. Kä bä yɛ lar min cä guic ɛ luŋu. Kä min cä nɛn kä a i̱ wä luŋu kɛ tɛmɛ nɛn bä bä ruac thi̱n. But na now. Tɛrɛ bä ruac na news kɛ ŋän ba ŋän busy lɔŋ walɛ mɛ. Bi ruac na news kɛ rɔ̱diɛn bä lat nɛ news. News kɔn bä lat kɛ tin. Mëë dan kɛ last 2 years kɛ last year. Last year cä ruac kɛ yɛ. Cɛ jiɔ yɛ lɔ wä ti ɛ ko̱r ni tekä mɛ tekä Nasir ɛ ko̱r ɛ guɛc kɛ Nasir ɛ yɛn ji̱ Pan Gak ti̱ti̱ ɛ ko̱r ni guɛc ji̱ Nasir ɛ yɛn Gaajaak ti̱ti̱ ɛ ko̱r ni guɛc Nasir ɛ yɛn ji̱ Ulaŋ ti̱ti̱ ko̱r ni guɛc Nasir ɛ yɛn ji̱ Kob ɛ ko̱r ni guɛc Nasir ɛ yɛn ji̱ dhɔri cɔal ɛ Bintiu ɛ ko̱r ni guic yɛn ji̱ Nasir ɛ. Hee garä kä mi di̱i̱t mi a ben ɛ cia inɛn. Cɛ lar yɛn ɔ cɛ jiɔ mi di̱i̱t mi a ben ɛ cia inɛn yɛn nuɔrä. Guɛyɛ ni duun Nasir kä ruaadɛ. But mi bä rɛy nuɔrä cia inɛn. Cuɔ yɛn kɛ ti nyin ŋuan cɛ lar kɔs kɛ ko̱r. Cɛ ka wäär ma jiɔ bä kɔs kɛ ko̱r ŋu ma lɛ rɔɔdɛ. Ma bi ko̱r no̱o̱ŋ ɣöö ko̱r bɛ wä rɛy gan wäär kɛ gan wäär bikɛ ti ko̱r cuɔ kɛ lat. But kɛn a attention ka i̱ pay. Tɛ gar mi yɛ kulɛ kɔ yɔr, tɛ gar yɛ kulɛ yɔr kä wäärun, gua yɔr thin cɛ ŋä jiɔ dɛŋ duɔl a ruac ji̱. Cɛ rɛ ma ŋä yi ŋɔa yɔr ma kuth cɛ ruac ji̱ cɛ jiɔ yɛ wala. Gua yɛ ti kɔn bɛ run kɛnɛ muɔlɛ kuak la jiɛ gua ni kiɛn jaak ti kɔ lar kɛ thin kɛn. Cɛ jiɔ yɛ nuɔrɛ ɛn ti. Cɛ jiɔ ko̱r mɛ cɛ ko̱r ji̱ Nasir kä rɔ̱diɛn. Ko̱r mɛ bɔr in nuɔrɛ kɛɛliw. Bɛ yɛn ji̱ Pan Gak nä, kä bɛ yɛ Lɔw nä, kä bɛ yɛn ji̱ Bintiɛw nä. Ɛmɛn yɛn ka ja biɛ tɔ ben na cɛ na jiɔn cɛ na jɔ ben na yɛn yal. Ko̱r mɛ cɛ ko̱r ram kɛl, ko̱r mɛ ko̱r ram kɛ jaŋ. Cɛ mention ɛ gɔaa. Cɛ jɔ cɛ ko̱r ram kɛl, cɛ ko̱r Gaajiok. Wa go̱r ɛ gɔaa ba tuɔɔk thin. Ca wä tuɔɔk rɛy Gaajiok. So ca wä tuɔɔk kä ciɛ nyɛ liɛth cɛ kuɔ gɔaa ca rial kä kɛn. Cɛ jiɔ bɛ ben ko̱r mɛ bɛ gua̱thkun diaal bɛ käp. Min kuɔ lar yɛ walɛ mɛ jɛn ku lar yɛn nɛ. Ci rɛy lɔkä cɛ käp. Rɛy lɔkä cɛ käp. Cɛ rɛ ji̱ käny cɛ käp, cɛ Pan Gak cɛ käp. Ko lan ɛ thuɔ̱k. Banɛ kulɛ car ɛ gɔaa thi̱n wun nɛnɛ cɛ kɔn käp. Cɛ kärɛ kɔn mam ko̱r. Ko̱r ŋa̱cnɛ jɛ bɛ ben. Ŋa̱cnɛ jɛ Pan Gak bɛ dä. Ŋa̱cnɛ jɛ Bintiɛw bɛ dä. Ŋa̱cnɛ jɛ wun nɛ rɛy Ja̱a̱nɛ bɛ, rɛy Gaajiok bɛ dä. Ŋa̱cnɛ rɛy Gaajaak bɛ dä. Canɛ jɛ kui̱. Cuɔr bi wee ca kɔn mam ko̱r mi dhan kui̱ na ko̱r mi ɛ wä dee na bɛ mam, dee na bɛ nä kä dee dɔŋ bɛ nä kä dee canɛ cuɔr dan mɛt canɛ jɛ kui̱. Canɛ ruac thi̱n ŋa̱cnɛ jɛ ɛn wä dhal nɛ rɔ̱dan. Dhal nɛ rɔ̱dan, dhal nɛ ruac nɛ kɔn la kɔ ɛn wä mi bä rac diɛn. Cɛ kɔn bi la̱r ɣöö nɛnɛ cɛ tuɔɔk banɛ kulɛ wä. A kɔn liɛth nɛnɛ an jɛr kuɔth bɛ ben bɛ kɔn kulɛ bɛ jiɔ yɛn ɛ tia̱k ɛ ko̱r. A kɔn liɛth nɛnɛ profit bɛ ro̱th nhial bɛ kɔn bi jiɛn wä tia̱k ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Jɛ lip kɔn ɛ. Ba thil profit bɛ nhial. Ti profit bɛ nhial kuoth yɛn bɛ ben nhial bɛ kɔn bi jiɔ bia wä nyieny kɛ ja̱a̱ŋ mafi. Kuoth bɛ ruac ni kɛ raan ni Muthɛ mi dan ɛ jiɔ jɛ käm ni ka Israel raar, ruac ni kuoth kɛ ram kɛl cuɛ kulɛ jiɔ käm ni ka Israel raar. Bar ŋän cieŋ ni profit no cɛ bi mɛr. Cieŋ ni profit bɛ jɛ bɛ purpose kɛ nyi no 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 thil kɛ jɛ. Bä jiɔ ni yɛn nɛ ŋän cɛ lar yɛ wun nɛ kuɛ plan ni ja̱a̱ŋ cɛ jɛ ɛn wun nɛ nuɔrä ba kɛ dismantle kä ba kɛ nä kä ba kɛ jakä bikɛ la tuay mi dun tit kä ba kɛ thurɛ South Sudan a bikɛ a ba rɔ kɛ mual nhiam jäŋä. Ca lar ja̱ŋ nɔ. Wä yɛn nuɔrä bä yɛ päl cɛ rɔ kɛ mual nhiamdä. Cɛ rɛ mɛ ci lol gar mɛ la bɛ ŋum spokesperson duŋ dee nɛ mɛ ci man thil rɔ campaign nhiam Kiir. A jɛ ni go̱r kɛ yɛn diaal man yɛn man nuɔrä diaal ma yɛ wundɛ bia duŋ campaign nhiam janä. Cɛ lar yɛ rɔ yɔ. Lurɛ yɛ kɔŋ mɛ kä man thil rɔ piny nhiam Kiir. Bɛ jalä mualɛ. A jɛ ni go̱r kɛ jaŋ cɛ jɔ bia jalä mualɛ yɛn nuɔrä diaal. Mi kualɛ jɛ yɛ walɛ ŋu jɔ yɛ walɛ mɛ. Cɛ dhɔr in cualɛ, cɛ dhɔr in cualɛ Ɛ Akobo cɛ käp. Ɛn ja̱ŋ cɛ Akobo cɛ käp. A yɛ kuany ɔ loc jɔw kä news. Akobo cɛ käp. Akobo ɛ ti Akobo bɛ ka̱m bär. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛlɔw. Cɛ kɔn ram ni ram cɛ jiök Akobo ba cɛ rɔ ŋäc jɛ dee mɛ tuɔɔk, cɛ dee mɛ tuɔɔk. Akobo ba ka̱m bär. The next ram nan ba kuany la mayor ɛ bär. The next mayor nan ba kuany ɛ bär. Kä dee ca wä nööŋ dee jɛn dieth kɛ nɛnɛ kä Gambɛlɛ, dieth jɛn kä Panyido, dieth jɛn kä rɔm ji̱th kam dee bärä, dee bär nööŋ kɛ kɛ Akobo, Akobo kulɛ bä käp kɛn bär. Dee jɛn a dieth kɛ nɛ kä Gambɛlɛ, dieth kɛ jɛ kä Akobo, dieth jɛ kä Gambɛlɛ, dieth jɛ kä Panyido, dieth jɛ rɛy bär. Nööŋ kɛ jɛ ca muc kɛ mäc, nööŋ kɛ rɛy Akobo dee pany bikɛ bi la ji̱ Akobo ti kɔn ba Akobo ba käp kɛn. And then mi ci dee diɛn jɛ ku ro̱ŋ ba kɔ nyɔmar kɛ dee ja̱a̱nä mi di thin ɛ wän ba Akobo käp kɛn. Ba ku mɛ di buɔ̱m buɔ̱m ni nyin di̱t ba Akobo ca naŋ a bär. Ni ruac ni mɛ Akobo ca naŋ a bär. Ni ruac ni mɛ Akobo ca naŋ a bär. Bia lo̱ yɛn gaat Akobo, bia liɛŋ de lo̱ yɛn gaat Akobo. Bia ga, bia wä cɛ dee mi tuɔɔk, bia wä nɛnɛ yɛ in our dead body, bia kɛ ruacnä. Lakin kɛ thuɔ̱k in lar yɛ Akobo ca naŋ a bär ɛn tädi. Gat nan te thi̱n nööŋ kɛ ni yɛ kɛ wä nɛnɛ bɛ wä ba kulɛ woc. Ba nööŋ nɛ mayor mɛ, ba nööŋ nɛ commissioner mɛ bär. Kä ba ndec jɛ nööŋ jɛ ndec kɛ nɛ ndec. Ram nan bi Akobo käp bɛ la bär. Bi kɛ la bär kä kɛn cakɔ nuɔrɛ go̱rɛ Akobo. Ɛ kɛn bär. Bi nyuurä kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Nɛy ti kɔn bi la kua̱rkiɛn bikɛ la ja̱a̱ŋ rɛy Akobo. Bɛ dhɔr mëëdan Akobo teni kɔn thi̱n kɛ bär, tɛrɛ bi teni ja̱a̱ŋ thi̱n kɛnɛ bär. Dha̱a̱ jɛ kɛ lo̱c jɛ. Ɛ jɛ ɛn bi tuɔɔk ni run kɛnɛ muɔl ba ruac thi̱n. Ɛ ɣöö Akobo ca ka̱m bär, cɛ la dhɔr bär ɛn tädi. Yɛ lɔw ti kɔn buɔr yɛ lɔw Akobo. Green Town. Ɛŋän ba ruac nyɔ. Ba ruac nyɔ. Ɛ news kɛl mi lar yɛ mi a plan tɛn pa̱ny kɛn dieth kɛn ambär yɛn bia ji̱ wen nɛ ka̱y lar yɛn kɛn dieth kɛn ambär kɛn mɔc kɛ mɔc nɛ kɛn mɔc kɛ thalaw nɛ ambär ba dee nan ba mar kɛ dee ja̱a̱nä kɛn dee nan te wi̱c bi dhɔr bɛ la dhɔr bär. Ba wee ma päth jɛ lɛ la bär lakin la ciɛ nyɛn plan ɛ ɣöö dhɔr bɛ la dhɔr bär. Ci thuɔ̱ɔ̱nɔ kä Akobo. Kä Nasir ba wi̱i̱ ti kɔn te ti te jɔw Nasir, wi̱i̱ ti kɔn te jɔw Wulaŋ. Ba kɛ naŋ ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ a wä thi̱n, dee ja̱a̱ŋ ni jɛn a ben, dee jɛn a kɛ bar kɛ dhɛl ni kä ja̱a̱ŋ ɔ. Ba dhɔr inan in te jɔw Nasir, ba naŋ a bär. Mark my word, gat yɛ ti run kɛn muɔl bia luny thi̱n. Ba naŋ ja̱a̱ŋ. Jɔk Nasir, Nasir bi kulɛ mi duun ti ba päl guam mi tɔt kɛn ba wɛny jɛ Nasir. Ba naŋ kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛmɛnɛ Akobo, ɛmɛnɛ Wulaŋ. Ba päl guam mi duun ti bikɛ wä jɛn Wulaŋ nɔ. Ba naŋ kɛn ja̱a̱ŋ. Bɛ yiëë ta̱a̱ na tekɛ Numli. Kɛ Numli mi a naŋ kɛn kɛn nɛy ti kɔn cɔal Mahdi. Mahdi na pɛn cikɛ tekɛ Numli teni ja̱a̱ŋ kɛ Numli. Kä jɛ plan lɛl kɛ ja̱a̱ŋ nɔnɔ. Kɛl ɛnɔ kä yɛn ji̱ Nasir, ɛmɛnɛ yɛn ji̱ Wulaŋ. Dhɔr cia kam ja̱ŋ, ba naŋ ja̱ŋ dhɔr. Pee Wulaŋ ba naŋ. Bia wä ca dee mi tuɔɔ, ca Wulaŋ dee mi naŋ ja̱ŋ, ba naŋ ja̱ŋ. Yɛn ka wäär, ba dhɔrun, ɛ la pek a wäär mi la wä ja̱a̱n mi, ba naŋ ja̱ŋ. Kɛ ɣöö pek mi tɛkɛ ɣöö yɛl. Mä ca lɛl thi̱n ɛ walɛ mänä pek lɔkä mi tɛkɛ ɣöö yɛl i̱. Go̱o̱r kɛ ɣöö yɛl ba lɛp. Ɛn i̱ kulɛ wee kɛ Kiir South Africa. Ni ɣöö diɛn mi wee Kiir South Africa. Wee tha̱a̱c nɛ diɛl kɛ ɣöö yɛl company. Duŋ dhɔaar in cɔalɛ South Africa. Kɛ ɣöö nɛnɛ ba puɔ̱nydɛ gua̱a̱nan ba clean bi thi̱n kɛn ja̱ŋ thi̱n ba kul tɛr ba ɣöö yɛl ja̱a̱nä. Mänä ɣöö yɛl nan tekɛ yio̱o̱t ba tɛr ba ɣöö yɛl ja̱a̱nä. Ɣöö yɛl nan tekɛ min tekɛ rɛy lɔkä ba tɛr ba ɣöö yɛl ja̱a̱nä. Ɛ tɛr ni ruac ni mɛ ba kä wä la̱t ti diaal. Ɛ rum bia wi̱i̱ bia bär kekɛ tuɔɔ, cikɛ dee tuɔɔ kä bikɛ tuɔɔ. Jɛn i̱ wä ki South Africa, kuɛ mi dan cakɛ jɔ ji̱ South Africa, ciɛ kɔn mi dan cakɛ jɔ ji̱ South Africa, ci ni dee wä dee pa̱ny ko̱ dhɔr tɛ ko̱r. Kuɛ ba kɛ threat ɛ ka wäär, kä ba kɛ threat ɛ lɔw. Ca wä bi lɔw bi nɛ kɛ clean, kä ka wäär bi nɛ clean bi ben i̱ yɛn. Tɛt ɛ pa̱ny dhɔr, pee mi nɛ ca naŋ ɛ bor, ɛn pee mi la cɔl nɛ ker, mi kɛ la cɔl ɛ ker, yɛn ka wäär, ker cia thop, ba cɔl a ker. Mark my word. Yes. Ca ji̱ Nasir kä Mandiaŋ ca kɛ jiök wä rɔ kä Mandiaŋ. That mean Mandiaŋ ca naŋ a ja̱a̱ŋ. Bala man Adiŋ wala bala Mandiaŋ wala bala Mandiŋ. Ɛnɔ. So ɛ kɛn ti kɔn ɛ ti kɔn in go̱o̱r kɔn kɛ kä tëë kɔn lar yɛn ɛ wal ti bikɛ tuɔɔ. Rɛy Gawuɔr ba naŋ. Rɛy Nasir ba naŋ gua̱th ti kɔn tekɛ kua. Ba päl yɛ guam dun tin mi thi kua ba kulɛ wä jɛn dhɔrun mɛ mɔ simple. Ba rɛy gan wäär ba naŋ wäär dan diɔk kɛ tɔ pany ca kɛ dhamanu kɛn. Ruac nɛ mɛ ca kɛ dhamanu rɛy gan wäär ca dhamanu kɛn. Bia bi ka wäär wala cɛ dee mɛ tuɔ dhɔr wäär mɛ dhɔr gan wäär. Ca naŋ kɛ tuɔ. Bi lɔ wä cɛ dee mɛ tuɔ rɛy lɔ kä mɛ ca dee mɛ naŋ. Rɛy lɔ kä ca naŋ kɛ tuɔ. Ji̱ käny wee ji̱ käny cɛ dee mɛ tuɔɔk ji̱ käny ba naŋ. Rɛy ji̱ käny ba naŋ mɛ tuɔɔk. Ca naŋ kɛ tuɔɔk rɔ̱di cikɛ gɔn jɔkɔ tɔ cikɛ gɔn. Ŋuandiɛn ɛn ɛ benä. Share my video kä kuaŋä muc kɛ thɔm rum bia luny kɛ tlalti. Ŋuandiɛn ɛn bee. Ji̱ Bintiɛw. Dee jɛ naŋ Bintiɛw ni dee danɛ mi dee tha̱a̱nɛ mi dee rɛy lɔkä. Tha̱a̱nɛ ca kam kut jɛ naŋ Bintiɛw ni. Tha̱a̱nɛ dee mi danɛ ci wä rɛy lɔkä manɛ mäikiɛn ca tha̱a̱nɛ nyɔk kam kut ca tha̱a̱nɛ woc. Koc ci wä thik rɛy nɛy di bi nyiek rɛy lɔkä ca tha̱a̱nɛ ca woc ca naŋ kɛ jɛ Bintiɛw. No̱ŋ kɛ jɛ ŋa no̱ŋ jɛ Bul. Run kɛnɛ muɔlɛ banɛ ruac nyɔk kɛ next week. Ba ruac nyɔk biaŋä jiök dɛŋ rɛy Bulɛ ca waŋ. Biaŋä jiök rɛy Bintiɛw ca waŋ mi go̱o̱r kɛ kɛn jɛnɛn. Go̱o̱r kɛ wä ba ja̱a̱ŋ buɔt rɔ na la tëë kɛnɛ wän mi la te nuɔrä kamɛ diɛn. Go̱o̱r kɛ wä ba naŋ kɛn ba di̱i̱lɛ kɛn bɛ la rɛ ja̱a̱nɛ. Bia biɛm nɔm kɛn dhɔr mi bikɛ la kɛl kɛn diaal ba rɛy Bintiɛw ba tha̱a̱nɛ mi di̱t ba mac ba wä dhɔr ja̱a̱nɛ. From rɛy Bulä bi ja̱a̱ŋ bar kɛ dhal ba tha̱a̱ŋ Bulä ba mac kɛn tha̱a̱ŋ kuay mi ba mac kɛn bikɛ wee gua bikɛ wee ɛ Apuk ɛ dhɔr ja̱a̱nɛ. Ɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn tekɛ bar kɛ dhal ja̱a̱ŋ Apuk bikɛ wee mac kɛn jɛ nuɔrɛ mëë dan kä Mayɔm nuɔrɛ Bulä mac kɛn jɛ. Kä ja̱a̱ŋ ba pek Bulä mi ba mac kɛn. Mark my word, run bia ben kɛn lat ɛmɛ run. Kɛ next 3 month to 1 month bia ben kɛn lat ɛmɛ bia ŋä jiök dɛŋ mi kɔk lat cɛ jɔɔc cɛ la gua̱dɛ. Amäni yɛn Bul bia du manɛ luäk na bia du mar kä dhɔrun ca mac. Bia wä ca dee ma naŋ dhɔr Bul mi nan thiram dee mɛr go rɛy Bul mi nan kɔn Bul bum rɛy thiam dee mɛr go cɛŋ a kɛl. Bia rɔl wä la rɛy Bul mi nan thiram dee mɛr go rɛy Bul mi nan thiram dee mɛr ben kɛ jɛ Bul ŋäc nɛ yɛ gɔaa Bul kɛ Bul ɛ wal i̱ tëë ma tip cikɛ Bul i̱ cɔt tëë. Lɔw kɛ lɔw tëë kɔn tëë mɔ gur ɣɛr wec duel mɔ ŋuɛt. Lɔw kɛ lɔw tëë kɔn tëë ga̱a̱c tuut thi̱n mɛ ga̱a̱c tuut rɛɛ ŋuɛt. Lɔw ti ci kɛ lɔw tëë wal. Lɔw ti ci kɛ lɔw tëë wal. Jɛn cia nɛn ca rɛɛ lɔk ca käp ca naŋ nɛn ɛ kööp mɔ. Ɛ jɛn ɛ ji̱ pa̱n ŋak ci ji̱ pa̱n ŋak tëë wal. Ɛ jiɛn nɛɛni mɔ ca rɛy yio̱r ca naŋ ɔ cikɛ ji̱ yio̱r tëë wal kä cikɛ ji̱ pa̱n ŋak tëë wal. Ɛ jɛn ɛ kualɛ bä naŋ nɛ yio̱r dɔ. Thank you, thank you, Cuɔl, Cuɔl James. Ɛnɔnɔ mi lɛ ba mɛr kɛ politic wala bɛ gɔaa ba luɔc dhɔrun kɛ politic wala cɛ mɛr kɛ ji̱ Numli. Ji̱ Numli ni la cuɔk ba luɔc dhɔrun ba Numli dhɔrun kɛ ji̱ ja̱a̱ŋ wuth ya lɛ ni ka ma̱a̱r ba bɛ kam ŋa. Mɛr kɛ mɛ dhi nɛ thi̱n mëë dan dhɔr India ni cɛ lɛ ya luɔc India ni. Mi a mac kɛ India ni mëë ci India rɔ jakä ni ti nyieeny ni kɛn kam ni kiɛn car diɛn nhɔk India ni. A thok duël a bum ni ŋän thok duël a gɔaa ni ŋän India ni ca luɔc kɛ India ni cäŋ walɛ mɛ mani cäŋ ruac kɔn 200 years. Ka nɛn India ni dhɔr yɛn mɛ cäŋ walɛ mɛ ka gɔc yɛn cam kɛn. Australia mɛ a mɛ ji̱ kɛ rɔ lɛl kɛ nuan kɛ nyuan kɛ nyuan ca mac Australia for 200 or 300 years tapan ca luɔc kɛn Australia. Aboriginal kä li̱em ni kɛn wi̱car. A dream nɔnɔ. Nuer will turn everything back after what? Ɛ wä duɔr bi ɛ turn a go̱ri plan, go̱ri plan B. Ciɛ duɔr ciɛ return lɔr, ɛn mi mɛ cu rɛy du. Ci duɔr ciɛ return lɔr. Ca return ji̱ ta̱a̱ tekɛ wä käm ni ŋa̱ diɛn ni mɛ, nɛn diɛn mɛ anaŋ kä ji̱ raan wä bɛ lo̱c ji̱ bumɛ tet. Nɛn diɛn ɛ wadɛ. Jɛ cä ram mɔ diɛn la juɔr ran bä muɔ̱cni, cä ram mi kɛn diɛn la juɔr ran bä muɔ̱cni ji̱ lɔr bi naŋ. Kuɔ diɛn lu̱cni jɔw jiɛkɛ. Nɛn diɛn ni diɛn naŋ kɛn ni yio̱k kura lu̱cni jɔw jiɛkɛ. Dee kulɛ piny mi anaŋ mi te kuan mi cam kɛ wä yɛl thi̱n. Dee kulɛ kuän mɛ te ɛ wä yɛn ru ba bɛ kɔw nɛ nɛy ti kɔn ba yɛn jɛn wa nɔ yio̱k kä South Africa wä yɛn ba kɔw nɛ mɛ kä South Africa. Wä yɛn ba kɔw nɛ ŋun ru kɛn mɔ jɛn ba näk ni ji̱ kä tɛ piny nɛ wä lo̱w lɛpdɛ. Kä tɛ piny nɛ wä lo̱w latdɛ tɛ piny ba bɛ nɔ ciɛr kän ba lat kɛn ba kam raar kɛn ba näk ni ji̱. Ɛ ru bi wi̱i̱ wä la ca duun ɛ cam ca ŋa̱ wä ŋa̱ ŋa̱t bi wi̱i̱ ji̱n ciɛ gat cɛ bi cop. Right, you must think before the problem. Before the enemy get ready of you, you need to think first. Kɛ wä mi wä ben enemy duɔp mi bi duɔp mi gäm mi bi duɔp bi rɔɔd mi kɛ ti nyin ŋuan ti bi lɛt. Enemy was in you. Enemy ji̱n kärɔa sometime ni ji̱n kärɔa ji̱n enemy. Ni ji̱n kärɔa du ji̱ ran ni ji̱n enemy sometime kɛ wä di ri gɔaa. Ni ji̱ kärɔa du ji̱ ran sometime ji̱n enemy kɛ wä di ri gɔaa di ri mi ji̱ gɔaa di ri ji̱ sometime ji̱n enemy ni ji̱n kärɔa du. Palɛ wä enemy dan, enemy dan ɛ ja̱ŋ kɛ ŋu ni kɔn kɔn sometime ni ran ji̱ kärɔa til rɔɔdu. Te ram la but ni bɛ jiaydɛ bɛ til kui̱ jiɛn ni ti rɛ jiaydɛ mɛ jiɛkɛ. Te ram la til jiaydɛ ba nä ɛ buɔth ɛ cɛ yio̱w ti cakɛ dee cam kä yio̱w kulɛ ni ɣöö bɛ kɛ cam. Tap dee wä kuänɛ mɛ jɛ te bɛɛr ɛ cam mi yɔɔt te pa̱ny ca i̱ bi cam te bɛ rɔ näk kɛ buɔth. Kä kui̱ ɛ yɔɔt dɔ̱ŋ dee diɛn nyɔk jiäk ni walɛ. Bɛ rɔ näk kɛ buɔth ɛ bɛɛl ɛ wä cam mi ruun kä kui̱ ɛ ni däm ɛ cam walɛ mɛ kui̱ jɛ. Thank you, Shewili. Thank you, Shewili. So kä kɔn duɔ̱ɔ̱r mi ci lose ji̱ ral, lat i̱ yɛ ci lose kɔ bin ku rialikä. Cɛ buar wä ci lar ŋän cɛ lose and I have to work hard for it. Cɛ buar. And wä yes cɛ lose, cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ lose, but I have to work hard for it. Cɛ buar. Buar ɛ wä ku duɔ̱ɔ̱r ku jɛ lɛ nyɔk ga̱a̱ŋ ŋän ɛ ŋuɔ̱t kä duɔ̱ɔ̱r cɛ lose already. Kä duɔ̱ɔ̱r ciɛ lose already. Bɛ lar example yɛn nyɛrɛ ca lat ni yɛ la ki liɛŋ jɛ gɔaa bɛ lar kɛ duɔ̱ɔ̱p nyɛrɛ example mi gɔaa bɛ lar kɛ duɔ̱ɔ̱p nyɛrɛ ba ŋa̱c ɛmän. Ɛ masala bɛ larɛ ɛ masala bɛy bɛy lakin ba ŋa̱c ɛmän. Thilɛ ciek ben dee gar kam raar mɛ dee wä gar mɛ bɛ luɔc ji̱. Thilɛ ciek mɛ dee gar kam raar bɛ gar bɛ lony bɛ kam raar kä bɛ wä gar mɛ bɛ luɔc ji̱. La nyɔk ni gatdiɛn kɛ cäk ɛ gar mɛ ca lony ca nyɔk jiök. Ɛ gar mɛ ca lony mɛ ci lony ci wä ci bɛ raar ca nyɔk jiök. La cakɛ na gat mi jidit. Cäŋ bɛ ruer bɛ ca ruer mi jidit. Cɛ ruer cäŋ da yɛ gat da kam raar nɔ bɛ ca ruer mi jidit. The same thing again ti duundu mi ciɛ lose. Ɛ ciɛ lose. Ɛn wä biɛ jiɛ bi ca na mi jidit mɛ gɔaa ko biɛ kulɛ nyɔ jek. Jɛn kuala cuɔk la gat cuɔl. Ba gat cɔl ɛ wi̱i̱ yual ko ɛ replace to mi ci tuɔɔk. Bia lo̱o̱ lar ɛmɛ bia nhɔɔrun. Bia gaak rɔ pa̱ny bia cɛ bi share in video dä bia wä dɛŋ cɛ nuɔɔrä cɛ kä lar jɔɔr dɛŋ cɛ bom nuɔɔrä cɛ lar jɔɔr dɛŋ cɛ ŋa̱a̱ cɛ kä lar no. Lar ni yɛ mi bi tuɔɔk. Kä lat i̱ mi ci tuɔɔk wä na Nasir canɛ ɛn thar Nasir kɛɛliw mänä thar dhɔaar in cɔal ɛ diɛrɛ ɛ Ulaŋ canɛ jɛ luth cak canɛ ŋa ja̱a̱ŋ. Period. Cɛ go̱r kɛ ŋa̱r. Banɛ luɔc banɛ canɛ jɛ banɛ canɛ mɛ banɛ canɛ jɛ luɔc thi̱n cɛ thuɔ̱k cɛ gɔ̱a̱n. Cu thar Kööbɛ cɛ jiɛɛn Kööbɛ ca naŋ a bär cɛ jiɛɛn cɛ gɔ̱a̱n Kööbɛ ca naŋ a bär. It's gone. Banɛ ni banɛ jiɛɛn ni jɛ banɛ nyɔɔn ni jɛ kɛ lɛn Kööbɛ tekɛ Kööbɛ banɛ kulɛ nyɔɔn jiɛɛn cɛ it's gone. Ɛ gaa wäär pua̱nykiɛn pee mi wä keeri mi wä ni mi wä thieen ɛ ka diɛŋ cɛ jiɛɛn. Pee lɔkä mɛ thieen ɛ ka diɛŋ cɛ jiɛɛn canɛ kɛ luth. Wanɛ kɛ thuɔɔk. It's not a joke. Bia kɛ jiɛɛn gaa wäär ɛ wala dhɔrɛ kɔn gaa wä wäär nan ca la naŋ kɛ mɛ anɛ rɔɔdun. Rɛy lɔkä mi nan ca la naŋ kɛ mɛ anɛ rɔɔdun. Rɛy bin tiɛw nan rɛy bulä mi nan ca dee mɛr gomɛ jiɛ jiɛn no̱o̱ŋ kɛnɛ. Bɛ rɛy bulä bɛ wä naŋ. Bɛ kɛ wä mar kɛɛl kɛ dhɔr in cɔal a biɛm nɔŋ bɛ wä nyɔk mat kɛ dhɔr mi bɛ cɔl a rɛ janɛ. Mark my word, run bia bä wieth run. Ca gaat däär rɛy bin tiɛw ca gaat ŋuɔ rɛy bulä ca man ŋuɔ rɛy bulä kɛ jɔw yɛn dɛ pany jiɛ jiɛn a benä. Jiɛ jiɛn a benä bɛ rɛ̈r piny jiɛn in. Wɛn ilɛ pek lëë mi bɛ wä mac. Yɛ lëë liɛŋ a ŋa gɔaa mɔc a ŋa kɛ tham. Yɛ lëë liɛŋ a ŋa gɔaa mɔc a ŋa kɛ tham. Pek lëë ni mi bɛ wä mac. Pek lëë ni mi thiee kɛ ja̱a̱ŋ, mi thiee kɛ ja̱a̱ŋ i̱ lap lëë wal. Pek lëë ni mi wal bɛ naŋ. Ɛn ja̱a̱ŋ. Nhacɛ kɛ lo̱cɛ. Ko̱ŋ kuan a rial mi rial ja̱ŋ rɔɔdɛ kä. Lakin yi̱n in jɛ bä jɛ bä jɛ bä ba kɔ bä luäŋ jɛ bä liɛŋ jɛ cäŋ. Liɛŋ jɛ cäŋ jɛ bä jɛ bä tia tɔ jɛ bä jɛ bä ba nɛ bä na. Ba jɛ bä bä yiëë kɔ bä kɔ bä jiɛn cäŋ bɛ bä na nɛ cäŋ. Ko cia raan cia dee li̱w cäŋ kä te cieŋ kɛ gaat. Ɛ kua jiɔ yɛn gaat a ɛ tiee gaat cia ɛ nhɔk. Ca gaat kun a bia ayo ca gaat ŋuɔ̱t ayo ca gaat na ayo ca män na ayo ca dɔŋ na kä jiök ɛ yɛn nɛ ja̱ŋ jɛn cɛ rial kä jɛn ɛ ben ɛ bia lɔ. Ko mɛr kɛ yɛ tha̱a̱ŋ gankun ti kɔn in go̱r kɔ ba yɛ nä kɛn jukɛ yɛ nyuɔrɛ ko ja̱ŋ mi kä raan nä ci lɔ la tɛth ba jiɔ nyuɔrɛ nyuɔrɛ yɛn ji̱ kä nyuɔrɛ ci cɛ bi gɔ̱ɔ̱n ɛnɛ ko bɛ kul bɛnɛ. Ba kul bo̱t ɛnɛ ti jiɛ wä ti yiëë kɛ ŋä. Jɛ lar yɛn ɛnɛ bia kä lo̱ nyin kä kä run bia ben thi̱n. Bä duŋ a i̱ ɣöö mi cä nɛn kɛ waŋdä. Kä mëë ca analyze thiaŋ kuɔn thiaŋ ta̱a̱ kä analyst ta̱a̱ ruac lakin ta̱a̱ kä analyst tɛɛ ti guɛyä kä tɛɛ ti gorä tiɛ jɛ bä ruac thi̱n run ciɛ ŋualɛ. Ku te nak kɛ riɛk mi yi tuɔɔ kä ko ca kuɔp ca naŋ ba guiy ni dho̱r kɔn kɔn ca naŋ. Banɛ guiy ni ɣöö dho̱r kɔn dee rial a kädi. Ɛn ti te kä IO ti te ma cak ca bi wä thi̱n tɔt imɛ ko ti kɛ ti ŋa̱c thar yɛn. Ɛ ji̱n IO ti kɛ ti ŋa̱c thar yɛn ca bi wä thi̱n tɔt imɛ ko it's not my focus. Ŋän ŋän raan White Army cɛrɛ mɛ cia liŋ thiaŋ a tha̱a̱ŋ kun thiaŋ. I was very straight. I was very straight ko White Army jäl kɛ kɛl kɛn IO. I'm very straight. I was straight. Cɛ wä ŋän raan White Army kä ŋän kuäär White Army ram go̱r jɛ ŋän bɛ rɛ biɛ bi jɛ jɛ thuɔ ko ŋän nuɔr White Army thilɛ kuäärɛ kuäärɛ nuɔr mɛn ji̱n kuäärɛ. Lat Jɔr mɛ kuäärɛ, Dak ɛ kuäärɛ, Nya Lap ɛ kuäärɛ. Ɛn raan Nya Tuɔy ɛ kuäärɛ. Ɛn raan ɛ kuäärɛ. Guandɔɔŋ ɛ kuäärɛ. Ɛn raan ɛ kuäärɛ, kuäär White Army. White Army thilɛ kuäärɛ kɛl mi ca kuany mi a kuäärɛ mi kɔn gan nuɔrä. White Army kɛ kɔn gan nuɔrä. White Army kɛ kɛn gan nuɔrä. Mɛ kuec kac kulaŋ raan ɛ kuäär White Army. So ɛn raan kä kɔn ɛ kuäär White Army. Thilɛ ram mi ca ca jɛ mɔ dunɛ Mary Ruɔt ɛ kuäär White Army. Ɛn raan ɛ kuäär White Army. Ɛ nyal ɛ wur ɛ dhol as long ɛ ŋuɛt kɛ ɛ wur mɛ mɔ wur dhɔaar ɛ raan White Army. So White Army thilɛ guandɛ. Yɛ ca bi mɛ raan ɛ duunɛ cɛ ɣöönɛ duun ta̱a̱ kɛ title, thilɛ ram tekɛ title kɛ White Army. Kɛ ŋuɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱r thilɛ ram tekɛ title ɛ nuɔ̱ɔ̱r thilɛ ram tekɛ title ɛ. Jɛn ɛ kual dääk kɛ pan rɛ duɔl ɛ kɛnɛ IO kɛ IO organization. Kä cɛ lar bä kuäär IO bä ka analyze ti diaal ɔ. Cɛ lar kuäär IO nɛ White Army before IO. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Gɔaa ni ɣöö cɛ lar ni kɛ lɛpɛ ɛn kuäär kä cɛ bɛ lar na cɛ kɛ lar Gat Macar, but cɛ lar yɛn kuäär cɛ jiö White Army ɛ before IO. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä tekɛ thi̱n before ka IO. Lar ji̱ yɛn i̱ ciaŋ, lar ji̱ yɛn i̱ ciaŋ wunɛ ɛn IO mɛ. White Army before IO. Biaŋ jiö White Army ma, White Army ɛ before IO. Kɛ ɣöö White Army kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Kä nuɔ̱ɔ̱rä kɛn kua wa IO lɛ ca kɛn. IO ca nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ lar thiaŋ wiɛt cɛ lar na IO ca nuɔ̱ɔ̱rä. Ca caŋ ni nuɔ̱ɔ̱rä IO. But kɛ ɣöö kɔn la kueŋ ni politic nhiam, ca nɛ thuɔ̱k ca nɛ kueŋ nhiam, la kueŋ ni politic nhiam bar mɛt kɛ jɛ. Bar mɛt walai, te mɛt ni nɛ gɔaa ni jɛn bar mɛt. Mɛn ni dan kɛ rɔɔdan a jɛ ni jakɔn kɔ banɛ fail. Ca nɛ thuɔ̱k ca nɛ jɛ go̱o̱r. Ca nɛ thuɔ̱k ca nɛ jɛ lat. A jɛ ni muc kɔn fail mi ca